Uyise, unyana nomoya oyingcwele. Amen. Inkosi mayibe nani. Njengendodana ndizawuthi rhamu jwi. Hlale phansi. Amen.
uzawungena. Ziyanqaba. Andizubuya mna apho ngoba ndithe ndizawuthi khamjwi hlale phansi. Kodwa sidibana nala mantokazi esiya engcwabeni likaYesu. Bahamba bezincokolela ngexhala lokuxengwa kwelitye. Hallelujah. Ukuba aziba siza kulixengelwa ngubani eli litye emangcwabeni. Banexhala nje naloo nto lokuba noba sesisukile ekuseni emakhaya kodwa sizawufika sime phambi kwengcwaba singakwazi ukungena. Banexhala bazalwane aba bazalwane lento eselilungisiwe nguThixo. Amen. Ukuba nalento warishe kubingathi ayi umke ungayicimanga endlini. Unexhala imini yonke le ayini ongayicimanga. Kanti warishwa yi-ayini ebandakanye. Naba bazalwane ke bawarishwa yindaba yelitye lengcwaba esele lithiwe taken care of nguThixo. Eli litye lengcwaba bazalwane bam endithi xa ndiyijonga ndithi lalingasuswanga engcwabeni ukuba uYesu aphume. Amen. Kodwa xa uyimajinisha nje ukuba alright whoever osuse ilitye lengcwaba mhlawumbe wayezothi umntu lenzelwe ukuba uYesu liqengelwe ukuba uYesu aphume ewethu uYesu wayenganqatyelwanga kukuphuma livaliwe ingcwaba. Kolindenzekayo eli litye laliqengelwe abantu abazawufika engcwabeni bafike bebona ukuba xa bengena ngaphakathi akakho apha. Ubucimbi ingcwaba ilitye lengcwaba laliqengelwe uYesu uleyithi lalingaqengelwanga Yesu. Amen. Laliqengelwe mna nawe ukuze xa sifike engcwabeni singoMaria nabo bonke ababiziweyo apha sifike ilitye lengcwaba lisusiwe ukuze sibone ukuba umntu ongaphilonga engcwabeni akakho engcwabeni. Akho Yesu pha. Akakho uvukile. Futhi akho kwangcwaba elinokugcina uYesu. Bekuthiwa ngolwesihlanu kuthiwa behlala ngenangcwaba kakade elibolekiwe kwangcwaba elo uhlala njani entweni eyibolekiweyo. Hallelujah. Ntile kantikile yanamhlanje wenza a borrowed tomb ibe yinto sisibeleko sokuba sizuze ubomi obububo thina singabaphilayo. So sizisa uYesu ke ongekhoyo engcwabeni benditshilo ngose ndathi ndiyindodana namhlanje. So uyayibamba phaa uyibambe phaa kodwa uyazidibanisele ekugqibeleni. Ngoba kakade uYesu wayengenalo ingcwaba. Andibuyela ke kubantu ababeshumayela apha besithi ukuba eli ngcwaba yayingeli kabani ekuthiwa umnikazi walo uYosefu wase-Arimathi wathatha ixesha eliqonqa kanti uzawulibone kuYesu engazi ukuhlala kulo. Siyakhumbula musi ukuba eli litye lengcwaba lalithwiniwe. Lanelitye elikhulu lokuvala kuba amasoldatha esithi lo mntu ebekhe wathi uzawuvuka ngosuku lwesithathu ngoku hleze abantu abafundi bakhe bathi uvukile ewethu banexhala lento eseyenzekile. Andithi kuqala bento esiwarishwa yinto esekuthiwe taken care of. Ngokubona banexhala lento Nkosi yam abacimba izukwenzeka sele itheni yenzekile. Uvukile akakho apha engcwabeni. So indaba yovuko ke bazalwane lukaYesu yayingokuba Nkosi yam ebomini bethu iza kuba nomakhelo othile. Amen. Because abantu bazaba nengqondo ezibethabethanayo ndithi kwanathi singamaKristu uthi xa uhleli phansi uqonga le ndaba yovuko
kahle kahle ithi amen ngeke kube lula uvela uthi ndiyakholwa ludaba lovuko lukaYesu kodwa into enokwenza ukholwe lunxulubelwano lwakho noYesu a personal encounter with Christ uthi nokuba kavukanga kuni kodwa kweyami impilo uvukile ngoba ndibona izinto andenzela zona so indaba yovuko bazalwane ayiqondwa ngengqiqo yemvelo nangengqiqo yozogcwalisa icawa kodwa iqoqwa ngumuntu othi I am working out my own salvation with fear and trembling sebenzela ndisindiso lwami mna ndizoyikela uThixo haleluya ngoba indaba yovuko yona inzima amen uba uvuka kanjani umuntu xa ebefile ewathi uyavuka uYesu eme ngenyawo ebomini bomuntu uyavuka ke uYesu uthi ke abafundi bakhe bathi Nkosi yami banexhala nabo kwindawo abahleli kulo kodwa wona amasoldatha anentwethi masilitshwile ingcwaba ngoba izaba ngathi lo Yesu uvukile engavukanga kodwa ebiwe ngabafundi bakhe funa ukuthi ke kuwe namhlanje have a personal encounter with Christ uzaliqonda uvuko lwakhe amen have a personal encounter kunye nenkosi uYesu ukuze uzoqonda ukuba uThixo lo unguThixo wabantu bonke amen hayi miyeke sizamphathisa kama kamshushuzele nje umama incingisile ke yathethwa ngo-retreat conductor wethu phaya retreat amen hayi mandiyeke ngalento yebaptism sizawuyenza amen hayi mandiyeke kodwa ngifuna ukuthi kuwe ke mzalwane wami olapha namhlanje endleleni yakho umane usithi xa bekubuza abantu ukuba avulwe ngubani amehlo akho uthi wena xa uthethayo indoda enguYesu iye yathika phansi yaqaba udaka emehlweni ami yathi hamba uhlambe ndaya ke nam ndayohlamba ndabuya ndibona bathi abantu abangenandaba nomuntu obonayo bathi but lo muntu kuphilise ngesabatha athi eyona yisabatha mna ndiyazi lonto kodwa into endiyaziyo yintoba izolo bendingaboni namhlanje ndiyabona iba njalo indaba yovuko xa ifike empilweni yomntu haleluya ifike umntu eyimfama imvula amehlo ngoba uYesu ufikile ngovuko lwakhe uthi lo muntu I was blind but now I see and kuzo zonke ezi zinto nizithethayo that is the only thing that matters benditshilo apha ngenye imini ndathi abantu bakuthanda xa ublind abantu bakuthanda ubona bodwa amen abakufuna ubone wena jonga lento zibaninzi izithintelo ezibangela into yoba xa usiwe ubone enkosini abantu bathi ubani lubonayo haleluya izaba njalo nalapha kuni bazalwane bami haleluya abahleli apha bazibona bengathi bangabona ngcono kunabo abahleli kokuqala haleluya kodwa uthi lo mbhali mna andiyazi ukuba kwenzeke ntoni qha into endiyaziyo ngoku ndiyabona emva kwe-encounter ke bazalwane bami siyazibona masezi stages emva kwe-encounter with Christ apha engcwabeni ukuze uqonde kakuhle udinga ukuba uzithi commit to Christ na Yesu ovukileyo zisetshe kuseni ngale mini yovuka uba uzikhomithe kweni amen hayi uzozininzi commitments esinazo ndithi futhi sithe sithumelele apology ezithi andizukwazi ukufikelela endaweni ethile ngoba ndizikhomithe ngento ethile ewathi ngabe unoYesu nalento ozikhomitha ngayo ngovuko haleluya ufuna sizikhomithe bazalwane ngezinto ezinoYesu otherwise uzawuthi uYesu uthi hayi mani wena uzixakekisa uphithizeliswa zizinto ezingenamsebenzi
nangengqondo yakho yonke andithi sitsho nangomphefumulo wakho wonke sike sizive xa sishoyo ngoba sikholelwa kuYesu ovukileyo emveni koba umuntu ezithe commit ngokupheleleyo amkhonza uThixo umqonde fully amen masiqonde uYesu siyeke ukuqonda izinto zicawa siyeke ukuqonda abantu ngoba soze sifikelele kubo kodwa siqhunele kuthini inkosi thina sifuna ukuqonda wena ngoba bathi abantu akakho apha uvukile and into emandi ke ngalento kuthiwa le linen futhi mabandla wayesongelwe ngayo uYesu okanye abantu bathi wayesongelwe ngayo kwafikwa isahleli ngalamhlobo ufunda iBhayibheli enye ezinyaweni enye phanga senhloko andithi isasongeleke kakuhle okingathi okingathi ngumntwana ozawufuna ukuhamba kowabo ucinga into kusalele ebhedini haleluya ishape yona ingathi khona yokuba uYesu ingathi ukhona apha kodwa xa ungena ngaphakathi akukho kwalonto oyibonayo amen uYesu ovukileyo ke bazalwane ushiya inkwethi I was here kodwa I am no longer here haleluya kuthiwa ke ndagqitha apha ngoba ingcwaba yindawo yokugqithwa uthina umqulu wasechechi ukulwa sekuphelile haleluya ngoba ingcwaba bazalwane bam ayondawo yakuhlalwa ngabantwana bakaThixo namhlanje nakulonyaka sizowuthi vuka engcwabeni emveni kokuba uvukile ushiyile inene lengcwaba uyishiya njani ke inene lengcwaba ngokuqonda uqala ukuba uyaphila lo sibike kakhulu okwesibini impahla yengcwaba yashiyeka engcwabeni and xa ishiyekela impahla yengcwaba engcwabeni okukushiyekela kwabo Nkosi yami phaya kwakukrokrisa kubabulali baka Yesu xa usithi emntwini right amen ekugqibela izolo usemekweni adibane nawe namhlanje usithi right uthi xa ekujonga fike kokuba uright nyani kanti akayazi ukuba uyakwazi ulala urongo avukuye sekwenze right amen awuyakwazi uzona ulala uchafarized uvuka uqonda ba ihlaziyekile emandleni amen so kuba njalo ke xa uphumile engcwabeni sele ihokrisa le ndaba yengcwaba abe uYesu yena engekho engcwabeni futhi xa uYesu engcwabeni akawolanga impahla yangcwaba ebazalwane make siyeke impahla yengcwaba engcwabeni haleluya make siyeke ukuwona izinto ezifanele bazishiyekele engcwabeni sifuna ukuhamba nazo indlela izinto zengcwaba bazalwane zinamashwa haleluya izinto zengcwaba zingasenzela ukuba sifuna ukubuyela engcwabeni yonke ke lento ekugqibeleni yokushiyeka kwempahla yengcwaba one ifundisa ukhona masibangane bazalwane ngoba sikwazi ukuthi sinyamezele kangaka ndiyacela sibahoyele isiyama nawe okokuqala bazalwane bami ingcwaba eli ifundisa ukuba ukhona ifundisa ithemba athi ke umuntu oliciko almost abantu abaninzi bangayiqhuba ibhoti ngokholo niyandiva ndithini abantu abaninzi babhiliva uba umuntu angayiqhuba ibhoti ngokholo kwiweather engekho right siyayibona mos ibhoti ayizamazamana kodwa istorm esi
ebhotini ube ngumqhubi wayo sivuka istorm ungudrayiva uthi ndiqhelile ukuyiqhuba ibhoti naphansi kweziphi imeko kodwa ubuke waqala ukufocasa kwistorm izawusika inqanaba. Hallelujah. Ngoba xa uYesu avukile engcwabeni ifuna ukuba olukholo lukuqhube selizamazamana ibhoti uthi ndizayokufika. Hallelujah. Ngoba lona uqhwithela luza nentandabuzo. Kodwa kuloo ntandabuzo ndizowuthi namhlanje kule mini yovuko wena nxiba ukholo lokunqumla through the storm ude uyofika. Sasibonile uPeter wenza ntoni? Wathi ukuba nguwe Nkosi nditsho ndize ndithini ndihamba phezu kwamanzi. Wathini uYesu? Iza. Amen. Wathatha isteps sokuqala wathatha isteps sesibili xa efika kwesesithathu wathi yo ndiyatshona. Uthi uYesu iza kholo olufutshane apha. Hallelujah. Ngoba ukuba wayengakhange akhuphe isililo uPetros wayengazutshona ngoba ukhona umnikazi othi sihamba ethunzini lokufa kanti uhamba nathi. Bahla yengcwaba ke bazalwane ingayiyo nebhizinesi engathi ngafa. Hallelujah. Xa ujongile nje ingathi yafa impahla yengcwaba leyo ngoba intandabuzo awuthi file mosandithi uthi ngathi ngafa ngoba ubona ngathi izinto azenzeki ewethu ushiya impahla yengcwaba engcwabeni. Umsebenzi ongasekho mnandi impahla yengcwaba leyo. Hallelujah. Do not concentrate phaya emsebenzini ongekho mnandi. Concentrate ekudumiseni uThixo. Umane usithi ndimdumisa njalo nasentluphekweni ukuze kude kungcungcutheke okuthuthisayo. Ithi nibheke ithi basikelele nabanithuthisayo. Le nto ibangela into yoba ube careful ukuthi uyeke lo msebenzi wakho uthi uphume Nkosi yami uThixo kubizile kulo msebenzi kungenxa yento yoba ngoku sithi wena ayikwazanga umelana nemeko. Bebethu sikhonza uThixo lulanyelwa zimeko. Hallelujah. Zawuthi kuwe namhlanje impahla yengcwaba leyo shiya. Ekugqibeleni imeko ongayazi yobomi nobuya phambili nokuba iyemva namhlanje ndifuna ukuthi kuwe impahla yengcwaba leyo shiya. Ngoba yena lo udanileyo uyayazi uba uyaphi nawe. Amen. Hayi bizonsika sibona xa impilo ingathi ayiphambili ayiyimva uyavuka nje uyaphila. Amen. Impahla yengcwaba leyo. Zothi kuwe namhlanje shiya ngoba something good ikulindile ngapha kwengcwaba. Uthini uYesu xa ethetha enikeza umyalelo uthi ithi mabahambe bayokundilinda phi eGalili. Ikhona into elungileyo ekulindile eGalili. Hallelujah. Ntona wena ufocuse apha engcwabeni. Lixesha lokuba ke ngoku ufunquke uye eGalili. Kulapho uzawudibana nenkosi yethu. Futhi elilizwi bazalwane lithi shiya lo linen livakala lingavakali kuba uziva uwiki. Amen. Uyayiva into ethi kuthiwa ishiya ilineni yengcwaba kodwa uziva uwiki ngathi uthi ingathi ngixhaswe kwayile lineni. Uze ningathi ngiyakwazi ukuma ningathi ngikwaxhaswa kwayile lineni. Amen. Uthi uYesu namhlanje shiya ilineni engcwabeni. Athi ayiqualify lento ngoJoel chapter 3 verse 10 athi let the weak say I am strong. Amen. Umuntu oshiya ilineni engcwabeni bazalwane uthe weak athi ndinawo namandla. Hallelujah. So ndifuna ukuthi kuwe xa usithi I am strong ubusazi ntoba inkosi yami noba ingaphakathi lami lona lisavakala wiki kodwa ndingonamandla. Nakuqonda ke
akuphumeleleki. Sike sibone xa ungaphumeleleki. Sikubona xa ungaphumeleleki. Uqonda nisayidinga le mpahla yengcwaba ngoba ibindinceda noko. Siyayibona impahla yengcwaba. Ikibela uncedo le mpahla yengcwaba. Ngoba ngamanye amaxesha iyasogquma. Ngoba ngamanye amaxesha iyasondla. Ngamanye amaxesha iyathinthini kodwa yona ibe iyintoni impahla yengcwaba. Ndiyaziva ngoba ndithini. So ndifuna ukuthi ke kuwe naxa uqonda intoba Nkosi yami le mpahla yengcwaba ingathi ibinakho ukundinceda kancinci. Ndifuna uzuthi ke Galatians chapter 2 verse 20 yafundisa ngoku. Uthi ndibethelelwe emnqamlezweni noKristu. Ibe nguwe lutshoyo, ne? Nguwe lo ubethelelwe emnqamlezweni noKristu. Uthi ayisendim odla ubomi, kodwa nguKristu osele sidla ubomi kum. Therefore mpahla yengcwaba shiyeka. Nakuyikhona nje impahla yengcwaba kaloku uba mayishiyeke. Ngoba ngamanye amaxesha iba namandla okuba xa uphuma ngalamnyango uzawuphumuze uhlubulekile. Lithini iculo lamatshetshi lithi ndingoze ndambathise. Xa ingcwaba lekushiya uze ukhona uza kwembathisa. Omnye umqondiso kabazalwane ngoba xa uMaria besiya koPetros ngexhala bafika nabo beshocked ukuba uYesu akapho engcwabeni. Siyabona ukuba sike singaliphulaphula izwi likaThixo. Akathongo kaninzi uYesu kubafundi bakhe ukuba ndiza kumka, ndiphinde ndiza kufa, ndiphinde ndivuke ngosuku lwesithathu. Ngoku ufika akasakwazi nokubala. Mhlawumbi kubo yayiselusuku lokuqala. Ngoku ilusuku lwesithathu. Iyavakala bazalwane bami. So nabo ke ngoku babaleka bashiya apho aba bazokubabikela. Ithi ndikhumbuze lento uThemfuthi Sokobo xa ebethetha nathi apha phezolo kwidini lobonga nobulela. Wathi ngamanye amaxesha ukuze siphume engcwabeni kufuneka bazalwane sishiye imessenger. Sifocuse kwi-message. Uthamaxesha amaninzi into abangela uba kungahambeki kakuhle kule ndlela, we focus on a messenger. Siyiyeke le nto ayithunyiweyo. Ayifike empilweni yakho, ifike seyingena ndawo yokuhlala kuba udikwe bubuso be-messenger phambi kwakho. Hallelujah. Kanti wona umyalezo utheni? Uphethwe yi-messenger. So thina mhlawumbe ukuze siphume engcwabeni, leave the messenger. Kodwa take the message uyifake epokothweni ukuze kuncede ngomhlozana. Uvuko likaYesu ke luyinhlahlela yokholo lwethu besiyazi loo nto. Sithi nkosana siyakholwa kuThixo omnye. Sitsho. Amen. Inhlahlela yokholo lwethu lento siphila ngayo kukutya kwasekhaya. Ngoko ke kumele ukuba sibe nesibindi sokukhonza uThixo. Uba usenaso isibindi sokukhonza uYesu ovukileyo, sebenzisa inkani. Akakuntoni na inkani kanjani? Mhlawumbe singabi naso sonke isibindi. Bawunaso umsantsa isibindi sokukhonza uThixo, sebenzisa inkani dadewethu. Hallelujah. Ke wena kuyiqonda kakuhle lento ndiyithethayo ukuba uthi unikwe umthungo wezinto. Ndithi mna maMsandi ndiyabangenisa babazalwane ndiyazifuna ezimpahla. Uthi mfundisi ndiseMonti. Ndithi Monti onomonti maMsandi ngolwesihlanu. Hallelujah. Lukuqhuba ukholo ude uzofika kuSunday uziphethe ngesandla. Siyabona bazalwane? Because kufuneka xa ungenasibindi ncam usebenzise inkani. Uyikhonze inkosi ngenkani. Kathi besithi noThixo akaphili uthi wena uyaphila. uYesu ke into ayiqalileyo ebomini bethu yongena nathi engcwabeni uzayigqibezela ngoba abe kanti
kanti uvuke nathi engcwabeni andithi amandla ovusa uYesu engcwabeni akho for uvusa your dead spiritual selves. Amen. Akhona wona amandla, haleluya, okuvusa abantu abatyhafileyo. Xa uxakekile ke uye kuye. Mos xa uxakekile uyazi nokuyazi izolo ndithi. Xa uxakekile awuyazi nale uyazi kule nyanga ipheleyo. Sibona phi? Sibona apha ekugqibeleni kuMaria, who could not even recognize Christ. Siyamkhumbula? Because ufike phaa ecaleni kwengcwaba walila xa efike ngekho. Isiyabuza isithunywa uba ulilela ntoni na? Uyayi bayisusile inkosi yam andiyazi apho bayibeke khona. Asabheka uYesu athi Maria. Haleluya. Athi noMaria xa iphendula Rabbi. Okukuthini? Ukuthi mfundisi. Ndifuna ukuthi ke ekugqibeleni njengoba uMaria could not recognize Christ kuqala embona ngamehlo wayevalwe igrief. Amen. Igrief isenza singaboni. Igrief bazalwane bami isenza sicimba sizugqophozela. Igrief isenza ukuba sithi ngokubomi bumile. Kanti once uYesu aqalisa ukubiza ngegama athi Maria, kuthi kuvuke into yoba tyhini grief or no grief nakuvukile. Vusa kuYesu ebomini bakho namhlanje. Uzawufika izinto zikulindile phaa ekhaya zifuna uvusa uYesu. Uzawufika izinto zikulindile emsebenzini zifuna uvusa uYesu. Uzawufika izinto zininzi nalapha enkonzweni. Hallelujah. Nabeni kwepasika back to business. Amen. And back to business unezinto zakhe. Hallelujah. Qomba umfundisi ngasikubuyela sabawela ukuyela epasikeni. Because ngepasika asihoyi yonke into. Amen. Besithi nezinye banezisenzeka ndithi kwabanye abazalwane hayi ngathi ndisislam sikule ipasika ndikwi Ramadan andihoyi kwanto. Amen. Sizawubuyela to a moment of reality. Aphi excitement nobumnandi kuphelile kufuneka kusetyenziwe dia. Amen. Ungandixelela into abandiphangele. Hallelujah. Funeka ukwazi ukubhalansisa umsebenzi nezinto zikaThixo. Maria ke waqonda ukuba nguYesu lowo. Bathina abantu uyazazi umaluse zakhe. Usibiza ngamagama. Nawe namhlanje nokuthi mina uYesu andiqondi nobusalazi igama lami. Zokuvusa namhlanje ukuthi uyakwazi uYesu. Nawe mzalwane wami uYesu sondele kuwe uyakubiza namhlanje ingaba njengoMaria kodwa ke umbuzo ukwimo yoba xa kubiza ukwazi ukuthi mfundisi. Zininzi ngozindlela zokusabela. Uyakwazi umntana ebizwa ngumzali athi athi nomzali ndinguhe. So kubaluleke nendlela ozawusabela ngayo. Xa uYesu ethini ebiza ngoba when you recognize Christ it means uvusiwe kunye naye. Uba ingathi i-breakthrough yakho iyaqotha. Funa ukuthi kuwe isendleleni. Funa ukuthi kuwe isendleleni ndivalile ngoncwadi. Ndabona uba ndivule kuyo uyawubetha nantsikazelana. Hayi bazalwane ndiyapreparisha mina ndiyayipray. Yeka ke ngokunxa exesha. Funa ukuyiyeka ngentwethi ukuba ucinga uba i-breakthrough yakho ingathi sekude isahleli engcwabeni. Siyabona impumelelo xa ingathi isahleli engcwabeni. Amen. Namhlanje ngovuko lukaYesu siyayilanda engcwabeni. Sizowuthi kuwe impumelelo yakho is no longer on the grave. Isukile engcwabeni. Sizova ngawe xa ubuya apha umane usithi umoya wami uyakudumisa
umsebenzi wakho uthi retrenchment or no retrenchment, ndikhonza uYesu ovukileyo. Sothi ngxabana amandla amatsha ke namhlanje ukuze xa sihamba le ndlela emva kwale Pasika nani nithe ngcwadala lapha mamsomhlalo senibona nibahle nimane nibazisa abantwana aphinde banyamalala. Hallelujah. Izaliseke laa nto ibithethwa ngu-retreat conductor wethu esithi siyababhaptiza abantwana sazi neefani zabo. Amen. Ngenye imini kuzawubuya kuthiwa hayi mfundisi sizowutshintsha ifani kabani ngenxa yento yoba wena mfundisi ume endaweni kaYesu wabhaptiza umntwana ongazukukhuliselwa kwakule nkolo yobuKristu ngobunina noyise umakhulu wakhe notamkhulu wakhe abakhonzi abakholwa kwabona. Abayazi xa kuzawubhaptizwa kutheni abamzise ecaweni wancipha amen ngoba umfundisi uthetha inyani. Sikhonza uYesu ovukileyo ofuna ukuba bazalwane bam nasemveni kolu bhaptizo aba bantwana bazongcola ngohlobo bangcola ngalo. Hallelujah. Hayi nandidikwa kungcola kwabo shem because bangabantwana. Amen. Xa ndidinwa kungabikho kwabo siyawubona umahluko. Hallelujah. Baninzi namhlanje bangqingqiza apha siyababukela kumnandi side sithi hayi bakontroleni. Amen. Omthi uYesu bavumelene abantwana beze kum ningabaleli kuba ubukumkani bamazulu bobabo banjalo. Bantwana bam xa abazali benu bengasafuna ukukhonza emveni koba ndinibhaptizile phaya nithi siyaye enkonzweni ndisu ndibeke emnyango ngoba sikhonza uYesu ovukileyo. Sizawuthi uvuke kanjani bazalwane xa singayithethi inyaniso? Sizawuthi uvuke kanjani xa engavukanga ezinhlizweni zethu? Qinisekile ngoba abanye abamela basavumi nomela abantwana because kaloku uzamela namhlanje nanini. Hallelujah. Emveni koba ummele namhlanje ubhalwa nje ezincwadini zecawa akasekho kwalo mntana ukummela. Xa umfundisi emane ebuza uba kanti umfenyana uphi nomntana wawummele? Kanti umfenyana uqala intloko because akasayazi kwalo mntana. Ndizowuni-challenge namhlanje bazali. Guardians zabantwana ndizowuni-challenge ekuthinini nikhonze uThixo ovukileyo ukuze nikhonzise aba bantwana. Kaloku sizawufana namaxoki. Sizayiva le nto xa sifika phaa ku-prayer book. Bazawuzithoba abantu, bazawulahla abantu, kodwa umyoli bancame iinkonzo zabo bazokhonza apha esenjoni esetshathi ngoba bevumile ukukaka. Iyavakala bazalwane bam, emveni koba umntu evumile ukukaka umzali umntana loo mntana ebecakelwe. Thixo woxolo nguThixo wothando anganganiqinisa bazalwane bam aninike amandla amatsha okuba uYesu akakho engcwabeni uvukile. Ndisiyekile isifundo sokuqala, ndisiyekile isifundo sesibini, kodwa uthi uPetros ndiyaqiqa okwenyaniso ukuba uThixo utheni akamkhethi kwabosobala. Ba ucinga uyakhetha uThixo akakukhethi uThixo ukunanzile uthi kunqandweni izawufika neyakho iorder. Wait for it ngoba omnye umuntu odinkweza msinya wena odinkweza kade kodwa izawuthi xa ifikile nawe inambithe egameni lenkosi uYesu. Amen.